Nigo nkorokwa Damaris Kwamboka Oyugi, seito iga iga Keumbu Kenyambi, nabo nakinerete iga iga, ngasoma esukuru ekorokwa Ritaro eprimary, nkarwa ororo ngacha nkaenda Nyamware secondary, St. Stephen's Nyamware. Nabo nasomete mpaka ngakorera form four. Form four ndi kwakorete esukuru? 2008. 2008. Mm. Bono nakora rende nkabera bera iga iga ngatse ngaikera rende nganda one 212. 2012. Mm. Nabo bono ndwete abwo nkang'ea korwarera Bwo ng'ai? Bono ere bomachoge magenche. Ah. Okay. Mhm. So 2012 nario ochete bwo? Eh. Mm. Nkabera nkabera rende inde buya. Mm. Bono buna yaikerete ngacha nkanyora omwana omotang'ani, omonene rende omomura. Mm. Nkabera nkabera nario erio bono ngaseini gokora oboservice korende ngona koabusa, egete kegacha kegang'ara buna egento rende kerakoare. Ase Gokwa asinini gokwabusa. eh, Mm. ase asinini ere ng'a negosori. Ngacha nkamsidi korwara bono, mosubati onde agacha agantebia ng'a, genda minyoko ogende ogende obetwe esindani ya tetanus. Nari narwete oo bono nkagenda nkabetwa esindani ya tetanus, buna nabetwa nkabera nkabera okogoro kokang'ea kobimba bono gokorwara gogoitera amache kabisa. Buna kwayang'ea goitera amache bono gokondoma tindi korara nonya, nkaimoka nkagenda nyagitari. Buna naenda nyagitari, nkobekwa eward, buna nabekwa eward bono nario erio ndwete ororo nkang'ea korwariwa rende, bagacheki, tinchieti konyorekana aro na borwaire, oborwaire bokabora, buna bwabora, omonyagitari esurgeon egacha rende chinsa chiria chiabo bagoeta, agacha rende akandigereria, buna andigereria agantebia inwe borwaire mboiyo, bono rende bagapima amanyinga, bono erio amanyinga bono akang'ea koera omobere bosa igo. Baye nkombekera, aera naende bamenta, naende bam naende bono bamentera. Bono egacha egaikera omonyagitari oyio agateba, nkorusiwa enyama okogoro iga iga mbeke mbekerwe ase erioto eri rende, torore gose nebwate. Nyasaye are rende okogancha gokabwata, nkabera nkabera, omwaka omogima, inde buya ngotara buya, nkaenda mpaka ase egasi yane rende nagakorire esaloon. Egacha egaikera bono okogoro okwo naende kogansa kobimba chinyama chiria chikang'ea korwa, nka ngoromu ntari korara nonya ngokura bwaki bwaki bwaki. Bono egaikera nkanyora Nairobi bono ase namenyete bono be amagoro aria bono tori konyara goikaransa ase abanto, tori konyara kobera na basubati bande rende, isiko abwo buna abagusii bande bakong'ea kongamba bagonsekerera, ngochia goeta nse abwo na okongamba eh, ngacha ngatwara chistress aro nkaera nkaera. Abande bagateba rende buna nabo yabeire buna yabeire rende buna na oborwaire bonde akabwate. Inche bono nkang'ea ngokira bono, nkang'ea nkoo naboka mambia nanywa ebenkiller nasoka nagenda ase esister yane nere ere muturwa. Nare muturwa iga nabo arenge konya gonkonya naenda ongorera gose na ebenkiller, oongorera obosie nyomba abwo rende yaani buna yaikerete ntwabwate kende bono. Ongorere obosie, ongorere chinyeni, naikaransa ororo maragoba yaika nacha nyomba. Buna nacha nyomba nabera, nabo ngoikera botuko naromwa okoromwa okobe, ngokura yaani bono mpaka ngacha nkarora bono yasidire bono. Bono nonye na okogenda iga aria motwe bono goikaransa ororo ekambera egasi, nkabwata nkarigia efare, ngatirimboka gocha. Buna natirimba, nkarabera aro, nkarabera aro emiaka eyio yonsi ngacha gotirimboka ang'e 2015, natirimbogete na- naraberete nkararwariwa, ngacha nkanyora omoiri gete korwa iga abwo magenche, rende lakini inche. Tinda tindamomanya bobe, gotatiga tari gokora gasi iga agokora ng'umbu egasi. Bagantebia, bono bwerure ang'ire inche Kenyatta mpimwe, bakonyora oborwaire mboro ororo, nabo bagonshughulikera rende ndwariwe. Agashughulika aro, nkoenda Kenyatta, bansibia okogoro nere ogoakana kera egento rende namoakera esimi, otoma direct goakana. Bono, ki ki naikire egari mpaka efare rende nagantomeire nachiera ororo. Egacha egaika bono Kenyatta abwo bono rende bagaansa gompima bakanyora amanyinga taisaini mobere. Buna banyora amanyinga taisaini mobere bakanyora mbwate gose five point five point one, nkaaba omonyagitari oria omosister nare ogansibirie rende omoika akamboria, ogotara otabwati nonye na amanyinga mobere, Nyasaye nagwanchete, nkamotebia eh. Aga bakabwata rende bakang'ira nkaenda bakandikera, bakang'a ereferral nkagenda Mbagathi. Bono korwa Mbagathi naria ntomire nkaenda ngatebiwa ng'ende ndigie abanto bache koo barusiwe amanyinga mbekerwe. Bono ekorende nere batebete bachie gonkorera ekorokwa fat grafting Kenyatta, bono batete amanyinga aisane omobere, bamanye kombekera rende bamanye gochi gonkorera. Egaikera bono abanto bakabora ba amanyinga, nkaenda ngatebia omoiseke oywo ominto, nere ochete korigia chistreet boy, ang'e batato. Nkabatebiaa bacha baragera ang'e ime omotienyi o ebere, bache bara baragera, ba rende obaakanera, lakini bache mbarusiwe amanyinga mbekerwe, bamura abwo mbachieti gokana. Buna bacha baru bakarusiwa, buna oywo moiseke ominto, abaisanete nkaenda nkabekerwa. Ki ngoika aria Kenyatta kaoche obwati eprocess naende bagochi gopima bono nari bono yaikeire rende ngochi kogenda theatre bakanyora amanyinga aria naende airanire inse. Nkairana bono, ngacha, bono omoyo one ogakwera aria, Omosister gete agantebia bono Damaris remereria naende oche origie omo abanto naende ogende ogende origie abanto obekerwe amanyinga bono inche nkorigereria ribaga bono ogende bwango theatre. Egaikera bono ngachia korigia abanto bakambora, nkabwata ngatirimboka gocha, buna nacha ngacha seito straight, nkabera nkabera. Igo osibete egetambaa.